Dan cuk masih iso abot ini iki. Ayo makanan pucuk. Gawen rampung-rampung. Ngapain bro, kusut amat kayak lagi stres kayak gitu. Bro, mau kerja cuman kendala di alat. Salahnya kenapa? Ini berantakan kayak gini. Nggak tahu nih, nggak tahu bro. Alatnya alat sampah semua ini belum normal. Ini alatnya ini. Iya bro. Wajar ya ini dipakai. Parah ini. Ini Itu bagus di iklannya bro. iklannya bagus. Iya. Oh zaman sekarang jangan percaya sama iklan. Harus pintar-pintar kita untuk nyari yang tepat. Nah saya punya solusinya kalau mau. Emang ada bro? Ada? Bentar ya. Coba lihat. Ini dia. Kiyoko K282. Mantap. Sama aja, tampilannya aja bagus. Loh, boleh dicoba. Ini mantap, kuat dan tahan lama. Saya coba ya. Saya coba. Wah, banyak bonusnya. Ya ini lengkap seperti biasa. Ada kunci, ada penjepit. Beda ya? Mantap kan? Mantap sekali bro. Nah ini bukan kaleng-kaleng. Nah. Gimana? Benar bro. Suaranya lembut. Bagusnya. Nadanya enteng. Ya, sip. Giho, benar-benar Yahoo! Yahoo!